السلام عليكم ومرحبا بكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وبصحه جيده ان شاء الله. لاول مره كتشوف القناه نقول لها مرحبا والف مرحبا. اليوم وصفه جديده، وصفه لذيذه سريعه وبنينه بزاف وبمكونات بسيطه اللي كيكونوا في المنزل. كتجي لذيذه بزاف، السمو بالخضر في الفوغ. نتمنى تعجبكم الوصفه تاع اليوم وتجربوها وتخليوها لي في التعليق. نخليكم تتبعوا خطوه بخطوه حتى نصاوبوا هاد الصينيه او طاجين ديال الحوت. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose une recette délicieuse de saumon au four accompagnée de légumes. Pour la recette, on prend les légumes qu'on a à la maison. Pour ma part, j'ai pris la pomme de terre, oignons, tomates, poivrons verts et aubergines et un peu de champignons. Ensuite, là, vous pouvez utiliser la coriandre ou le persil. Et puis voilà, donc il n'y a pas grand chose, mais c'est vraiment délicieux. C'est un plat très très délicieux. كما راكم تشوفوا معايا المقادير بساط. عندي هنايا الصومون هكا مقطع، يعني كما راكم تشوفوا الصومون سلامون كيقولوا له. عندي الكرافس والمعدنوس والقزبر اللي عندكم ديروا بثلاثه. البطاطس، عندي البصله، عندي الفلفل الاخضر، وعندي لي زوبيرجين وعندي شويه الشامبينيون. Voilà, champignons, des jus tomates. هنا on épice, j'ai le cumin, le curcuma, le sel, le poivre et un peu de curry. Et bien sûr l'huile d'olive. Et j'ai oublié de vous préciser qu'il y a également du citron. Donc poisson sans citron, c'est pas du poisson. فوالا كما راكم تشوفوا عندي يعني المقادير بساط. الا عندكم الجزر تقدروا ديروه، الا عندكم الفلفل بالالوان يعني تقدروا حتى هما ديروه كيعطيو لون جميل. المهم الا ما عندكمش ديروا بداك الشيء اللي عندكم في المنزل. فريمون هاد الحوت بداك الشيء اللي عندنا في المنزل، الخضر اللي كيكونوا عندنا نديروا بهم كيجيو بنان بزاف بزاف. هاد الصينيه تاع الحوت ما تشبعوش منها، كتجي بنينه بنينه بزاف. ونتمنى حتى نتوما تجربوها وتردوا عليا. Donc nous allons commencer على بركة الله. Pour les épices, on va rajouter un peu d'huile d'olive et commencer à mariner donc nos poissons, nos oignons et ainsi de suite. هنا عندي هاد توابل، غنزيد عليهم زيت الزيتون وغادي نبداو نشرملو حاجه بحاجه. نشرمل البصله هي اللي نحطها او في الاول، ومن بعد غادي نشرمل الحوت يعني بطريقه سهله بهاد التوابل فقط. وغادي تتبعوا معايا خطوه بخطوه ان شاء الله. غادي نوري لكم كل شيء ان شاء الله باش تنجح معكم الوصفه وما غاديش تندموا عليها. غادي تجي اكثر من رائع، فريمون بنينه وسهله في التحضير. نتمنى نتوما تعجبكم. هنا درت زيت الزيتون مع التوابل ديالي وراني نخلط. يعني زيت الزيتون طيبوا بها، راه صحيه احسن من زيت نباتيه. Voilà, donc je mélange l'huile d'olive et mes épices et je vais commencer par mariner mes oignons. Donc je vais vous montrer étape par étape pour faire ce tagine. Et Inch'Allah, vous allez aimer et vous allez partager avec vos familles. Likez la vidéo bien sûr si vous avez aimé. Et moi je peux vous garantir que c'est un plat excellent que j'ai l'habitude de faire depuis des années. Et on se régale à chaque fois qu'on le prépare. Donc vous prenez un plat qui va au four. Bon, pour ma part j'ai pris un grand plat parce que ce soir-là, on était nombreux
Donc j'ai cuisiné dans un grand plat, mais après tout dépend du nombre de vos familles. Donc si vous n'êtes pas nombreux, vous pouvez utiliser juste un petit plat. Donc pour ma part, j'ai pris 2 oignons découpés finement comme ceci. Vous pouvez les couper en lamelles, rond, comme vous voulez. Donc on commence par mettre les oignons ou les carottes. Donc pour ma part, j'ai pas utilisé les carottes, mais j'ai préféré utiliser les oignons. Donc on commence par mariner les oignons et les mettre dans nos plats. هنا كما راكم تشوفوا بديت بالبصله هي الاول اللي شرملتها ودرتها هي الاولى فهاديك يعني في الصينيه اللي غادي تمشي للفران. انا درت صيني كبير لحقاش كنا بزاف بينا في هاد العشيه، ولكن الا غير نتوما يعني اشخاص المهم دير كل واحد دير على حساب الاشخاص نتاع العائله ديالها. صافي شرملت البصله وغادي نزيد نشرمل يعني حاجه بحاجه ونبقى نحطهم وفي مزيو. غتشوفوا معايا كل شيء باش ان شاء الله حتى نتوما يجيكم بنين هاد الطاجين. هنا قطعت حتى هما لي زوبيرجين الدنجال، يعني الدنجال تا هو قطعته هكا مدور. درت البطاطس حتى هي مدوره فوتها في ديك التشرموله. من بعد درت الفلفل الاخضر حتى هو قطعته، وعاد غادي نزيد داك الحوت الفوق ولي شامبينيون كما شفتوا. طريقه سهله، كلشي فتفوتو شرملتو في داك التشرموله. ولي شامبينيون خليتهم هما التالي. الشامبينيون كيطلقوا واحد المذاق لذيذ بزاف بزاف، سورتو لي شامبينيون لي يعني ماشي نتاع لا بواط دو كونسيرف، لي شامبينيون اللي كتشريوهم طريين وتقطعوهم نتوما وديروهم كيعطيو واحد المذاق لذيذ بزاف بزاف لهداك الحوت ديالنا او السومون. المهم انا درت السومون، نتوما تقدروا ديروا اي نوع نتاع الحوت في الفران. من بعد قطعت الطماطم تا هما كما راكم تشوفوا والسيترون تاعي والمعدنوس، يعني هادو غادي نديرهم في اخر لحظه. درت الطماطم ديالي كما راكم تشوفوا وغادي نزيد السيترون ونزيد المعدنوس. Donc j'ai mariné les oignons en premier, ensuite la pomme de terre, les aubergines, le poivron vert et on a mis le saumon. Et par-dessus, j'ai rajouté les champignons. Il est préférable d'utiliser les champignons frais. Et ensuite la tomate en rondelles, citron et coriandre au persil. Voilà, très simple, un tagine très très simple mais qui est excellent. Donc une fois prêt, on va enfourner tout ça à 150 degrés. J'ai laissé cuire tranquillement au four, bien couvrir avec le papier cuisson et ensuite le papier aluminium. Donc couvrir du deux et l'enfourner et laisser cuire tranquillement. Vraiment, vous allez voir, c'est excellent. C'est vraiment le goût. Vous allez le garder longtemps dans la bouche. C'est vraiment très très bon. Voilà le citron, la tomate. En fait, il y a de tout. Il y a de tout. Et puis voilà, c'est... Et le peu d'épices qui me restait dans mon saladier, j'ai pris à peu près un demi-verre d'eau que j'ai mélangé et que j'ai rajouté à dans mon plat avant de l'enfourner. Et on va enfourner tout ça, laisser cuire et voilà le résultat. C'est excellent, c'est bien cuit, c'est délicieux. J'espère que ma recette du jour vous plaira et que vous allez me laisser un commentaire pour m'encourager et vous donner encore plus de recettes faciles. Voilà كما راكم تشوفوا وصلنا لنهاية تاع لا فيديو.
من بعد ما طاب درت 150 درجة، خليته يطيب على خاطرو، درت له غطيته بالبابي هذاك كويسون، وعاد غلفته بالالومنيوم وصافي وخليته يطيب على خاطرو، كيجي طايب ولذيذ معلك، كيجي بنين بزاف بزاف. نتمنى حتى نتوما تجربوا هاد لاغوسيت وتعجبكم. وإلا عجبتكم هاد لاغوسيت ما تنسونيش بلي لايك ولي بارطاج مع العائله والاحباب والاصدقاء. وان شاء الله اللي مازال ما تشترك نقول لها مرحبا والف مرحبا، تشتركي وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. Voilà, j'espère que ma recette du jour vous plaira. Et puis je vous invite à vous abonner à ma chaîne pour m'encourager encore plus. Et puis moi, en échange, je vous propose des recettes faciles